Оҕо дуулах бухатыыр олоҥхоттон быһа тардыы ааттара Сэмэн Дьөгүөрэп Ньурбаттан төрүттээх. Толорор Итирей Афанасьев. Былыргы дьыл быһылааннаах быдан мындаатыттан урукку дьыл уорааннаах улан уорҕатыттан огдолуйбакка туран Сыт охтон сытыйдаҕын аайы өрүү өрүкүнээн үүнэр оһуордаах оттоох мастаах. Төрүт өбүгэ саҕаттан өлөн бараммытын аайы өрүү үөскүү турар кырыылаах дьонноох сэргэлээх. Ойон тахсар кырыылаах көнтүйдээх, кылбайа тахсар Кылбайа ойон тахсар көмүс күннээх, тоҕус субан туруйа тула көтөн тулатын булбатах, тоҥкуруутта эбэ хочоҕо үс саха үөскээн, түөрт саха төрөөн олорбуттар эбитэ үһү. Дьэ бу олордохторуна аллараа дойду аллара томаана тимирин иһирдьэ кэлэн орто дойду олоҕор орооһон улахан орускуот таһаарбыт. Баар-суох мааны кыыстарын Уйуллаана Куону уоран талаан барбытыгар Орто дойду дьоно ыксааннар Орулуостай бэргэнинэн илдьит үөһээ үрдүк тойотторго илдьит ыыталлар. Орто дойду билгэһитэ Орулуостай бэргэн үрдүк мэҥэ халлааны өйөн туран үҥэн-сүктэн көрдөһөн тойук туойа турар. Хотун куохтуйа эмэхсиэн, Орто дойду билгэһитэ, Оролостай бэргэн, Үүмэн сүктэн, Кырдан эрэдьиэн. Аллары дойду аллар атамана, Тимирин тиир түөкүн, Айыы дьонун олоҕо Улахан орускуоттарда. Ой, Аллана куотүн, уоран талан бардан. Биги бэйэлэхтэри күөмчүттэн көмүстүүргэ Олуу бухатыры аһынан миинэн үттиэн үҥэн сүктэн кырдат Диэн баран үстөгүл сүгүрүс гынна. Үрдүк мэҥэ халлаан олохтооҕо үрүҥ аары тойон Куохтуйа эмээхсинниин бэтэр сүбэлэһэн бараннар орто дойдуну араҥаччылыырга улуу бухатыыры ыытарга түмүк тиийдилэр. Уҥа диэки күөгүлээн, хаҥас диэки соруйан, уот кугас аттаах, уот урбалдьын соноҕус аттаах, улуу дуулах бухатыыры ыйааҕыйаннар, сорук соруйаннар орто дойду дойдунуга күөмпүттэн көмүскүүрүгэр диэн анаан ыыппыт, суһал баҕайытык тэрийэн ыыппыттарыгар. Оҕо дуулах бухатыыр орто дойдуга түһэн бар дьонугар дьэ бу курдук туойбут. Аллара дойду адьарайдарыгар орто дойду аймах билэ дьоннорбун атаҕастатыам суоҕа Ырыгыйгарыйаптарын кэһиэм суоҕа диэн кэс тылбын этэрин диэн сүгүрүс гынна, өргөстөөх үҥүүтүн өрө тутта, аҕыс лабаалаах аар дууп маска тиийэн, эмиэ үс төгүл сүгүрүс гынна уонна дьэ Уйуллаана Куону уорбут, уоран талаан барбыт тимир иһирдьэни суолун суоллаан урдурҕаччытын тутуом диэн эттэ уонна бу курдук тойук туойа турда. Аҕыс салалаах аадук маһым иччитэ Өҥөһөн сүктэн кырдаһар күнүм күөрэйди Аллара дойду адьарайа Айыы оҕотун уйуллана куон уоран талаан барбыт эрэ суолун нөрөдөр тоҥ суолун тордур күн хаан тирэтэ өлбөт сүппэт сүбэҕин сүбэлэм Инньэ диэбитэр аал дууп иччитэ алтан хоҥуруу тахсан бу курдук туойа Кэрэ-бу, кэрэ-бу, оҕолотор оҕобут, этэрэ тылбын истиий. Орто дойдуну хараҥаччылыах энэре баргын айыы оҕотун уйуллана куһаны уоран талан барбыт түөкүнү уродурҕат Чыытын тутаҥҥын уруйуҥ үрдэтин өлөр хаалар күҥҥэ өрүһүлтэ буоллун диэн өйүөлээтэҕим буоллун диэн баран Орулуос кус сымыытын саҕа үрүҥ мээчигэ өрө быраҕан биэрбитин, оҕо дуулах хабан ылан хоонньун диэки угунна уонна эмиэ сүгүрүс гынна аалатын ыҥырар. Хор-хоруо, хоруо, мииннэр миҥэм, көлүнэр көлөм, ырыахта буолларгын чугаһа, суохты буолларгын бар буола тардыам. Тимирин ирдээр, суолун ирдир, тоҥ Суолун тордуур күн хаан тирээтим. Инньэ диэн туойбутун тойугун дорҕооно сүтүөн иннинэ уот кугас өҥнөөх уот урбалдьын соноҕо сат Үөһээ дойдуттан биирдэ баар буолан бугуһуйан өрө таҥнары ойуоккалыы турбутугар биһи киһибит хара улар курдук үрдэ хап гына олоро түстэ даҕаны тимирин иһирдьэ ир суолун ирдээн тоҥ суолун тордоон аллараа дойду диэкки кууната турда. Дьэ өрөтөр буолбатылар аллараа дойдуга тиийэннэр тимирин иһирдьэ уораҕайын таһыгар Таас дьаптал хахайа кэннигэр кэтээн көрөр чинчилиир быһыыннан биһиги бухатыырбыт көрөн турда. Ол көрөн турбута үөрүү-көтүү бөҕө. Абааһы дьэрэкээн оҕолоро аһаан-сиэн үҥкүүлээн арбанньахтаһа сылдьаллар. Тимир иһирдьэ Балтылаатар балта хобуох обот үҥкүүлээтэ буолан ыһыллаҥныы сылдьар. Иһиликпин, тааһыылыкпын, иэхэйикпин, чуохайыкпын. Хоонньуга сытар холонноҕун, сыыга сытар сыл-сыл-сырлааҕын Айыы оҕотун уйуллана куоны кытта ыал буолар быраһынньыгын улууну тэрийэ буоллаҕа иэхэйиппин чуохайыппын диэн ыстаҥалыы сылдьар. Ол онтон Уйуллаана Куо ытыыр икки ынчыктыыр икки ырыата иһиллэ Ынырык даҕаны күннэр ыган кэлбиттэр ытырыгын абаһы уолу атаҕастаабытыттан Кимнээх буолан көмүскэтэн күнүм сирин көрүөхтүүнүй Кэти тойуга истэн баран, улуу дуулах бухатыыр тимирин иһирдьэ олорор уораҕайыгар кэлэр. Ол кэлбитэ хобуо оҕобот үөрүүтүттэн ытыһын таһынар күлэн чачыгырыыр уонна туойа «Эчикийэй, эчикийэй, Орто дойду оҕото оҕодуула буухаты сыллаһарга сырыла кустуһарга кэрэ бэлэхи кэлбититтэн үөрдэхпиэн эйигинайра кэтэһэммиэн кэлтэгэй буоллаым эдэр сэнэҕэтин эмэхсиэн арар эчикийэ эчикийэ Дьонуоха одуулах үөһэн тахтара тахтара туойа Үс үөдэн түгэҕэр кэрэ дьахтар үөскүүр төрүүр биэт эйигин кэтэһэрэ буолуо диэн. Кэлэ сатаан кэбистим, Күҥҥэ көрбүт күндү көмүһүгүм, Суон моонньугуттан кууһун олорон Куохайыккын таһаарый диэбитигэр Обуоҕобот ытыһын таһына түстэ күлэн чачыгыраата түргэн үөрдүк сүүрэн кэлэн моонньуор хатааста түспүтүн оҕо дуулах моонньоох баһын булгэрийэн уот кутулубай халдьыакка бырахта хаалбыт этин арҕаа аартык диэккэлээттэн кээстэ. Дьол турдаҕына тыас тыаата холорук буолла даҕаны тимирин иһирдьэ баар буола түстэ. Уонна «Һэй, итии хаан сыта биллэрдии, айыы оҕотун сыта кэлэргэ дылы» диэччи буолла. Онтон оҕо дуулах бухатыыры көрөн өмүрэн Тоҕус муостаах чомпой сүллүгэһинэн туора-маары дайбаата уонна «Эй, туох соруктаах кэлбит оҕунуй?» диэн буолбутугар биһиги «Дьэ, кырбо, айыы дьонун атаҕастаабыт адьарай, орто дойду улуу бухатыыра оҕо дуулах диэн ааттаах хара кэллим, хара хаҥын халытар күнүм күөрэйдэ, охтор сиргин оҥоһун, өлөр сиргин өйдөм. Абааһы уол иннинэн кэннинэн ыстаҥалаата уонна «Һой, Ардьалы, артаты, пахай бачахта диибин, бачча куччугуйэрээри Өссө санаммытын көрүҥэрэ тылын уоһун абаккатын истэҕит дуо диэччи буолла уонна «Эй, нохоо, миигин кытта күөн көрсөн күрэс былдьаһан күнүҥ тахсарын көрбөккө турабын. Эйигиннээҕэр буолуохтары оройдорун охсубутум. Аата эдэр этэрбэс куурдар эдэр киһи кэлбитин пахай диэмээри турабын диэччи буолла. Оҕо дуулах бухатыыр, дьэ итинник буоллаҕына күөн көрсөн күрэс былдьаһан көрөрбүт буолуо, охсуор сиргин анаа диэн буолла. Тимир иһирдьэ, дьэ нохоо, анаммытыҥ да баар дии, Дьэрэ уот кутулубай хал хайаларыгар тахсан дьэ күөн көрсөн да көрүөх эрэ диэн буолла. Оҕо дуулах Ханнык даҕаны халбас харатыттан куттанан чаҕыйан туруо диэмэ бастаан баран бардахпыт буоллун диэн уот кутулубай халтаһыгар кэлэннэр дьэ доҕоор дуолан охсуһуу хаҕаламмат дуо? Абааһы уола тоҕус муостаах, тоҕус бууттаах таас кирдиэй. Чомпой сүллүгэһинэн өттө кырбаан киирэн барда биһиги үтөргөстөөн үүтүнэн өтөрүтэ түстэ. Дьэ ити курдук тоҕус күннээх түүн тохтолоох кыргыстылар. Дьэ ол эрэн кинилэр даҕаны сылайар эттээх буолаллар эбит. Дьэ сылайан тыҥаларын Күүгэнэ диэн сүрдэннэ көх иэт көхсүлэрин иэнинэн үрүйэ курдук көлөһүннэрэ саккыраата, сүүс сүүстэриттэн анньыһан туттуран турдахтарына Одуулах бухатыыр «Нохоо, маннык кыргыстахпына хайабыт даҕаны хотуо уох, дьэ, Тыын ылан сынньана түһэн мараммыт өссө киирсэн көрдөхпүтүн хайдаҕый диэбитэ. Ээ, үсөрү сөпкө сөллөҥнөөтүҥ ээ, кырдьык даҕаны. Сынньана түһэн баран киирсиэххэ диэннэр иккиэн кэннилэринэн тэйэн сынньана туран, оҕо дуулах хоонньуттан онон өлбөт мэҥэ уутун ыйыстан кээспитэ. Күүгэр күүс санаатыгар санаа биллэн, илэ бэйэтинэн буола түстэ даҕаны, үгүрэлии түһэн баран сүүрэн киирэн тимир ньиһирдьэни үлтү кырбаан киирэн барбыта. Тимир ньиһирдьэ киһи эрэ буоллар салынна чаҕыйда. Нохоо, оккоруҥ тэбэриҥ тоҕо күүһүрбүтэй, бу хантан күүс ыллыҥ? Диэччи буолбутугар биһи киһибит эппиэттиирин наадалааҕынан аахпата, үс төгүл үгүрэлээн үөгүлүү туһан баран сүрэхтээх быарын өргөстөөн үүтүнэн өтөрү анньан таһаарда. Тимирин иһирдьэ диэн өлөн эрэр тимир иһирдьэ өһөхтөөх хараҕынан өтөрү көрөн туран дьэ нохоо кыайарын кыайдыҥ даҕаны эппин хааммын Үгүс элбэх аймахтарым уот кудулу байҕалга түһэрбэккэ тимири биһиккэ тоһуйан ылаан илэр. Оччоҕуна уол оҕоҥ оттонорун саҕана кыыс оҕоҥ иҥнэлэрин саҕана барар сиргэр маныам, кэлэр сиргэр кэтиэм диэччи. Онооҥҥо дылы быдан быраһаай буоллун диэн баран уот кудулу байҕалга төбөтүн оройунан түһэ турда. Эгибит үс төгүл уруй-айхал диэтэ сүүрэн тиийэн, хаайыыны хайыта тэптэ, сыабын быһыта тыытан, айыы оҕотун быыһаан көтөҕөн таһааран, атыгын атын ыҥыран атыгар мэҥэстэ түстэ даҕаны орто дойду диэки ойутан тиийдилэр. Кинилэр обургулар өрөтөр кыныахтара дуо аҕыс салаалаах аал дууп мастаһыгар тохтоон хорус гына түстүлэр. Кыыһын сиэтэн кэлэн аҕыс салаалаах аал дууп маска сөргөстөөн олорон туойда. Саталаах санаатын самнарын Айыы оҕотун өлөр өлүүттэн өрүһүйэн орто дойдубутугар эргиллэн кэллиэт кэскиллээх кэс тылгына кэпсии түөс диэн баран чөгүрүс гыммытыгар аал дууп мас иччитэ алтан хоҥору Үрүҥ дэйбииринэн далбаатыы-далбаатыы туойар. Көрө-бу, көрө-бу, Өстөхпүн өһөрөн састыкын самнарын Айыы оҕотун быыһа-быт үөрүүгэр Тоҕус күннэ Ай кыламиче буоллун диэтим. Дьэ доҕоттор, тоҕус күннээх улуу ыһылынна эбээт. Ырыалаах тоҕуллаата, тойуктаах ботуойда, кылыһыт бөҕө кылыйда. Быччыҥнаах тоҥ иҥиирдээх араттар хапсан ылан хапсаҕайдаһан хачыгыратан дьоннорун сэргэлэрин сэргэттилэр. Дьэ ити кэнниттэн тоҕо Уохтаах кымыс иһилиннэ, халыҥ хааһа аһал аһа сиэннэ. Ол кэнниттэн тоҕус томторуҕалаах тойон сэргэ таһыгар дьоно-сэргэтэ мустан тураннар, уоллаах кыыстарын инники кэскилгит кэскиллэнэ турдун, дьоллоох-соргулаах буолуҥ диэн алҕаан туойан далбаатаа турдулар. Тылынан оһоройу тестибит Үс астыр үйэ туххарыа самнан биэрбэт саргыбыт салылынна доҕоттор үйэ үйэ туххары өлбөт сүппэт өрөгөй үөскэтиҕи доҕоттор диэн дьэ биһиги дьоннорбут ыллаан-туойан дьоннорун атаардылар. Дьэ ити курдук биһиги олоҥхобут бүттэ.